dauh bieqc daaih mangc nyei ไลฟ์สด nzunc naaiv, yie hoqc ไลฟ์สด oc. Liuz yie mv hiuv gorngv wuov naaiv fangx ninh cuotv daaih benx แนวตั้ง fai แนวนอน orqc, zungh zaqc fai gungh-gaangc, yie mv hiuv duqv, yie jiex jangx hoqc hnangv oc. Ih zanc naaiv yie yiem lamh-nyaiv ndeic oc. Naaiv lamh-nyaiv biouv nyei ndeic. Liuz yie ไลฟ์ deix dangh hnangv oc. Wuov yie longc โทรศัพท์ liuz nyutc cuotv daaih liuz โทรศัพท์ aengx jorm. Dangh nor jorm yie oix zuqc dingh aqv. Ih zanc naaiv nor, mv gaengh maaih haaix dauh bieqc daaih mangc. Naaiv yie hoqc oc. Yie hoqc liuz yie ziux deix wuov biouv a'hmuangx lungh duih mbiungc. Ih zanc yie mbuo nyei ndeic naaiv a'hmuangx lungh duih mbiungc camv. Liuz lungh duih liuz mbiungc buatc biouv haaix, haaix nyungc haaix nyiemz nzengc nzueic nzengc liuz yie daaih hoqc ไลฟ์ aengx daaih hoqc ziux bun mienh mangc, mangc gaax ไลฟ์สด naaic hnangv haaix nor. Ih zanc naaiv nyei โทรศัพท์ jorm gorx, mv hiuv duqv gorngv hitv dangh ziux duqv ndongc haaix nyei lauh. Liuz yie ziux naaiv mv hiuv duqv gorngv mangc duqv nyei fai mangc duqv oc. Wuov ninh benx ภาพสด naaiv biouv. Yie maaih maanc yangh oc. Hitv deix dangh ninh ภาพ ninh ba'laqc, o maiv, ba'laqc huangx mingh huangx daaih ninh mangc mv nangc hiuv, mangc mv nangc zien fai. Mv nzong naaiv, an saanx wuov fuqv ndie bun ninh ziangh wuov janx nyei ba'hnyangx เดือน 10 oc. Ih zanc naaiv daaih เดือน 5 mv bei, เดือน 6 mv bei nor duqv gaeqv aqv. Haaix dauh bieqc daaih mangc nor, ih zanc naaiv yie hoqc ไลฟ์สด oc. Yie hoqc ไลฟ์สด longc โทรศัพท์ liuz hitv dangh yie ไลฟ์ dangh hnangv oc. Yie mv ไลฟ์ lauh wuov nyei longc โทรศัพท์ naaiv nyei โทรศัพท์ jorm. Yie ziux duqv deix dangh hnangv. Naaiv lamh-nyaiv biouv oc. Liuz mbuo buatc wuov hlang nyei huaav zungh naaic ต้นตาล nor. ต้นตาล naaic ninh maaih jienv dorngc nyei oc. Ninh dorngc naaic wuov gaeqv daaih zouv lai nyanc kuv nyei, im-im deix nor. Im-im deix nor mv baac kuv nyei, jaaix nyei. Ih zanc mbuo buatc wuov ndui jienv wuov naaic benx wuov ga'naaiv-ndaang wuov haaix janx mbuo bun yie mbuo zoux buonc oc. Liuz naaiv mv gaengh duqv wuov daaih zoux buonc lungh duih mbiungc. Zanc naaiv ndui jienv naaiv, naaiv funx nor haaix, naaiv mbuo buatc hmatv gieqv nyei naaiv funx, funx nor haaix, cong nor haaix, yienc si nor haaix wuov โรงงาน ninh mbuo mv longc aqv. Liuz ninh mbuo tor daaih bun mbuo zoux buonc an biouv. Naaiv yie ziux mangc gaax wuov, ziux daaih liuz ninh mangc duqv hiuv nyei fai mangc mv duqv hiuv, yie hoqc yie se ziux mangc gaax oc. Naaiv wuov yie หัดไลฟ์สด nor orqc. Yie gaengh wuov nyei โทรศัพท์ yaac mv nangc yaauc, mv nangc benx liuz, ziux mv nangc duqv lauh, hitv dangh nor ninh jorm aqv, ziux mv duqv. Yie hnangv nor ziux naaiv mv hiuv duqv gorngv cuotv daaih ninh benx wuov zungh zaqc fai gungh-gaangc orqc. Liuz yie ziux liuz hitv deix yie aengx mangc gaax dongh wuov yie ziux daaih naaic hnangv haaix nor. Liuz yie tov mienh muoz-doic yie ziux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih mangc norm ไลฟ์ nor, laengz zingh camv oc. Maaih saaix kauv. Deix yie bieqc ไลฟ์ ndaangc.